O. Oh? Ufan Kos, que estuvo casado con Demet Özdemir durante ocho meses, se divorció en mayo. Kos, que suele estar en la agenda con su estilo, canciones y vida privada, fue el invitado del programa de su gran amiga y sería en La confesión del famoso nombre, quien también hizo declaraciones sobre su matrimonio con Ozdemir, sorprendió a todos. El famoso cantante, ¿O? Oh? Ufan y la hermosa actriz Demet Özdemir se sentaron en la mesa de bodas en agosto de 2022. Su matrimonio de cinco meses terminó en una sola sesión el 8 puede. La pareja, que se divorció con una decisión repentina y cuyo matrimonio fue breve, suele estar en la agenda de la revista. ¿Oh? Ufancos, quien fue invitado del programa de YouTube de su última amiga Serginenler del grupo 3Men, habló por primera vez sobre su matrimonio con Gamir. Demir. Serginenler dijo más tarde: signo de interrogación abierta, ¿cómo te sientes? ¿Experimentaste algo? Algo ha pasado. Ahora estás siguiendo tu propia carrera. ¿Hay alguna molestia que sientas por dentro? Hizo la pregunta. A esta pregunta, oh. Ufankos respondió: Solo hay una cosa. Haces un plan sobre tu vida y cuando ese plan no funciona, hace tanto tiempo que hice un plan y no funcionó, se siente como si hubiéramos fallado. Se siente recíproco. Dio la respuesta: ¿Es el bien en leer, esto te hizo tomar nuevas decisiones? El famoso nombre de la pregunta dijo: por supuesto, hay muchas lecciones que aprender de esto, ya que es un tema importante y serio. Debo haberlo tomado. También hay cosas que comprar y aprenderé más tarde. Puede haber más de las que me daré cuenta más adelante. Pero existen en la vida. Hay algunas cosas. Realmente dices, esto no me pasa a mí, mis planes están claros. Todos pensamos que no nos vamos a morir, pero lo haremos. No se sorprenderá demasiado cuando esto suceda. Vivimos algo maravilloso. Todo fue maravilloso, me alegro de haberlo hecho, me alegro de que me haya pasado algo así, todo está bien, la vida sigue, declaró.